Кӑҫал республикӑра инвестицисем иртнӗ ҫултинчен нумайрах пулмалла. 55 миллиард тенкӗ ытла. Ҫакӑ экономикӑна аталанма май паракан ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫланнипе ҫыхӑннӑ. Канашри хӑвӑрт аталану территорийӗнче ҫӗнӗ резидентсем ӗҫлеме пуҫламалла. Ку ҫеҫ те мар, сывлӑх сыхлавӗнче, физкультурӑпа спортра, вӗрентӳре те нумай объекта укҫа хывӗҫ. Ҫакӑн пирки республика ертӳлӗхӗ эрнесерен ирттерекен ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Республика ертӳҫи Олег Николаев канашлӑва чи малтанах ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнче Канашри Разин урамӗнчи 10-мӗш нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухса шар курнисене пулӑшма, ӗҫ тата строительство министерствисене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑвӑртрах тивӗҫтерме хушрӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем тӑванӗсем патӗнче общежитире пурӑнаҫҫӗ. 100 ҫынна резерв фондӗнчен тӳрех 10 000 тенкӗшер тӳленӗ. Камӑн пурлӑхӗ ҫунса кайнӑ, вӗсене 100 000 тенкӗ панӑ. Пӗтӗмӗшле вӗсене пулӑшма 3 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Таса хула предприяти тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Икӗ организаци арканнӑ ҫурта ҫӗклеме килӗшнӗ. Хальлӗхе смета докуменчӗсене тишкереҫҫӗ. Ку ыйтӑва тимлӗхрен вӗҫертмелле мар, терӗ канашлӑва хутшӑнакансене регион ертӳҫи. Промышленноҫ производстви пӗлтӗр ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 97%. Пысӑк инвестици проекчӗсене пурнӑҫласа ку кӑтартӑва лайӑхлатма тӗллев лартнӑ Чӑваш Ен Правительстви. Тӗслӗхрен, Канашра 9 ҫӗнӗ резидент хӑвӑрт аталанакан территори проектне хутшӑнаҫҫӗ. Полиэтилен пӑрӑхӗсем, пылак апат-ҫимӗҫ, транспорт хатӗрӗсем кӑларма шутлаҫҫӗ вӗсем. Строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ҫурӑлӑх. Ял хуҫалӑх продукци производствин индексӗ 100,2%. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 3 уйӑхра 22 000 тонна аш-какай, 64 миллион ҫӑмарта туса илнӗ, сӗт 101 000 тонна сутнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тип ҫу, ҫӑмарта хакланса каймалла мар. Вӗсен хакне пӗр шайра тытса тӑма 116 суту-илӳ учрежденийӗ алӑ пуснӑ. Чӑваш Енре хӑйшӗн хӑй ӗҫлекенсене 14 000 ытла ҫынна шута илнӗ. Ҫӗнӗ предприятисене йӗркелесси, бизнеса аталантармалли майсем туса парасси пирӗн тӗп тӗллев, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн пекех инвесторсене явӑҫтарсан социаллӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хушма укҫа-тенкӗ хывма май пулӗ. Предприятисене кирлӗ специалистсене социаллӑ контракт мелӗпе хатӗрлессипе тӗллевлӗ ӗҫлеме хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Унсӑр пуҫне наци проекчӗсене пурнӑҫлассипе культура, ял хуҫалӑх, экономика, строительство, ҫут ҫанталӑк министерствисен тӗплӗнрех ӗҫлемелле, терӗ Чӑваш Ен ертӳҫи. Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал пӗрремӗш класа каякансен шучӗ 16 700 ача. Вӗсенчен 10 103-шӗ, ку 80%, электронлӑ майпа вӗрентӳ порталӗ урлӑ шкула йышӑнма ыйтса ҫырнӑ ӗнтӗ. Тепӗр 20 проценчӗ вӗренӳ учрежденийӗсене хӑйсем ҫитнӗ. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнмалла, ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курмалла. Ҫав вӑхӑтрах 45-мӗш тата 65-мӗш шкулсем пӗрремӗш кунхине техника сӑлтавне пула заявленисене йышӑнайманни пысӑк ҫитменлӗх. Ун пекки урӑх пулмалла мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.